Roger ki mache ahal mayang da mayum pankre. Mayamba ama leibadushu mapalamda leiraga ngaushinaraga leirivani. Jacob ki mayamba yaima Jakina Delida chatkibadushu. Roger ki mayamba Rockyga adapunna leiminaduna ngaushinaribani. Rockyga Jakiga su yamna luna tinajay. Nisha saba Joyshanabasu yamna pamjay. Laita laira awana karimata khangde. Adubu haina Rocky hoidi mayum lingbanina fai. Lairaba Jakina inakhunbagi matau tamduna matamang halibadu. Jacob na loina khanglammi. Jack su kahena fatabadi natte. Nupi kaina khibagi damakta lalhauba yaukhibani. Mahakshu asingba nupa amani haibadudi oidavanina mina insinba laukhibani. Ngarang da jaikibadu mawa lautagai Roger du best pathoraga amu nonganbaga laami. Boy Jacob. Jacob karimata khumlaktabaduda Roger mayumda changlai. Adubu mapandagi sholo lambadu urami. Huinaw adudi makonda leibadushu urami. Koido chukrujano mashinamo. Mathanta murum sholingaida Jacob gate atekpadu hangdokpagi makhol tarai. Shumangda Roger leirambadu ubada. Aidi kanagi bespano khamse khalibane. Kai chatluino. Khabar piba chatlubane. Haidi kanaino. Kaino bai ai presta yawe. Ayuk ngantana nungtigi khabar piba adum chale. O sheltan madi kalene nangsha. Bai shentan dradi aigidamakta kanana bibiraktoino. Hoine chumine aduso. Adovai shan thongba chada kuire leirusilao. Jacob marupna hairakliwadu yaninglabashu Mama Rosnina ngarang hairambadu ningsinglai. Bai kuidorage. Bai nang cheiroidra. Seiroida ado cheirosu mwaluvide. Fare ai cycle se so lolomkhige. Jacob magi cycle apikpadu shangoiduda thanami. Huinaugduda yenglaga magi khawdagi lakkini haina leirakpa WT adu khara pijarami. Lak leiramuko. Anidu shan shampham lai. Roger na ka kijiyamta lauge kya pige. Chaturangkhaine. O pishashida leijare. Bai kijiyamadi yamale tangkhai khak leyo. Bai khara yaithoklaga thammo tangkhai muk thonglurase. Hoi bai. Anidu shan leiruraga halakminare. Jacob ki Mannaba awatpana pikthalaba chakhum aduda saadu thongnaba shemsari. Awat apa kei leige haina yenglaga Jacob na. Ai dukan chatlukige ko leiramo. Bai she chonga se puko. Yarni bai awat pasidi ayedum leirage. Adumaina tongnuse. Se aina chasaevanina ayedum putoke. Se chonga se puko. Roger na yadravanina Jacob paisadu lauraga dukanda poche leiba chatkre. Dukanda leiringaida kardagi nupi amma kumtharai. Mi na ngainaribadu karimta khantakai magi hana launaba. Les anidabiyo. Dukan nupi duna. Fani. Jacob na. Nine aigidushu hanamta. Nupi duna Jacob ta yenglai. Oi boy. Jacob su fat yenglui. Avem oirambaduda. Avem na. Nang shaidera. Mane. O. Kailige. Aira tuition lakwane chemistry gi. O. Exam kamai tokrage. First division da yaure. Haijari da tamdoini. Nangshu 10 thadaine. Aidi shishida oina tamlani. O tuition di. Aidi tuition gamta tamdiye. Chuyap karakanda tamlage. Khara laptakna nupi amana. Abem fat haidoklaga. Hai. Nupi du abengi manakta lai. Kyam kuirage. Lakta ngari. Tuition da chanaba les leiramani. O aishu papana thilakta ngari. Leirabo changlasira.
Leidri, Ngairi. Jacob na. Nene, makoigi les tu hana pipikro. Dukan piduna les tu pidai. Sese. Avem na pisadu pige taubaga Jacob na. Yarni ay pirage. Avem nokjay. Okay, thank you. Nupi anidu chatkre. Mama na viduna. Nang shaira. Avem na. Adumay na kalashu yay. Masaksa yam fazi. Fazivani. Ada kabaryon ba chatwani. Kay na siba. Masaki kaladi koininge. Ada mayamgi kaladi bityamna tiye. Aduergana ay gujaragedana. Yari bima ayga koina doine. Tabaka tauba ngay kidoine. Oh, ada nang napamdradi hairo. Nupi anidu nokminay. Jacob su potjaydu layraga mayumda changlae. Makoy ani sangdana yansangdu thong thakminay. Jacob na magi huinaw lagki afutwa khara chaka totlaga hana pijarami. Charuko aikhoy mu charugige. Marup anidu yamna hauna chaktu chaminay. Roger na. Pishatan ba chatlingay da ngashigi nungsirba numise nashanadi kem khangjaramuyne. Jacob ngakna matawda yengjurai. Ngashi kailige. Roger nokna chaktu adum chari. Char loiraga haibirage. Adovai nang karam kanda changdoino. Bhai aishe changdi changningdrabani. 11 12 di shwaida tamlage habani. Aikhoy palem shaw langbiduna yaroine. Pabungbudi yarakani. Bhai 12 faudi adadum tamgeshu tamuda. Khangde bhai kem hainedri. Adonangdi kaida tamdorage. Aidi shishida tamlage. O bhai nangshe lairikti keishu noptabani. Kitang lingba amada tamaninge. Adubu aishu ihei tamlibanina maruki keishu mateng tawati ngamdre. Bhai school college da leite. Ishana ngamingai honara lore. Aishe tuition khara chalamadi first division faudi pass tawba yavani. Adubu aibu thadoklaga loina chakkrabanina itomtana yumpuba ngamdabai tamkhidabani. Ado noi babado aina kharadi warawe. Shi hayana nang saunuka. Saudi bai. Macha nungsiba khangdaba mishu sangsarshida lei haibada ai ishamakta thoe. Adubu nomadi makhoi loinamak aibu chirakini. Aigi nakta loina lakini. Matamduda aina kanabusu ngakpiroi. Kainoba makhoina khaliba wakhanchingduba. Ada noi tamoyai dubu Delhi da aikoi tamoga pulamdau male. Khangde pisa loirakanda amu halakini. Khara layadi mana loina yonbada ai fau leifam leirodine. Evida aikoi tamona party tawbagi photo thagale. Ada noi tamoyaisu yawe. Bye. Ngarsanu langlasanu nongmadi makhoyumsida halakini dana aina changhalloi khangni. Ngamgadra nang oina fubiramdana. Wari sanadana chaktu chaminaraga Jacob na. Aikada leramo aikonse fenglukige. Fengminarasi kaino. As yari nayumda Maharashtrauna leraga ayadum fengjarage. Hoi fengjaro ai leramage. Jacob na kondu fengloraduna oksingdu amu machinjak pijarami. Loraduna magi mallava kaduda changlai. Jacob na kon fengba chatkringaida Roger na magi garida yahoba khaudu laurure. Jacob na khaudu urami. Koino adunamo. Roger na khaudu dagi box ama puturai. Tang si kaino khongbra. Jacob box tu lauraga hangdoi. Oya, phone ne says yadiko phone gase makal. Hey, apangjaw nangi phone aina lerakpane. Kaigi aigi phone leirunu vai nang yumda choiroidra. Kidau choidoiba chechawna aigi akonda pisa piraina. Makhoigi marinsu natana hekta chai yavra. Ado kaiginoba nangna aigi phone ga lebiraise. Aina ada changkhraga nanga paw phongnadabase nungaiteba aduine shimsu yaurabane
activate tawrabane network su yaurabane thamagi ada evi hangbige Roger de hanadagi phone du pairabanina loina khang hairami Jacob di amukta pairaktabanina khangdaba singdu Roger na loina takpirami Ngaihak takpiraba matung Roger na hairi Ngasise kayoige nang tasingna khangdraba Khangdi vai kai legi ngasi Roger na Jacob ki manadu hairap leiraga Nasagi birthday fo khangdraba gada Jacob ngakna Aya mane ngasi aigi birthday ne Masagi birthday fo kokthoi nang chahi 13 shurabane ada ainadi thama halika Bye nang birthday di karimta pihodre ada lekhibanina Yare yare pidrasu hayengwai nangna paisaga paidana afawaga oreklakanda gift piroko Ani du punna nokminai Fare aishu yumda chatlukige hore nungdang waram bora chaba chatluse Yaye bye Roger du chatkre Jacob su arembada matam manghalamde Magi huinaw lak adubu mana haijaba training macha macha piduna shumangda sanajarami Somdana Roger du mayum hek yaurapaga mama Rosnina jerai Nang aina haiba yararo haiba natro Aigi mayokta nang thabak tawrabanina aina nangbu athubada aada changhankrani Roger mamitu pairap yenglai Ngashi Jacob ki birthday oibai kainom chaminarubane Ishaw langdoida tawlay koino khangde Karigi birthday no ha Nang aina maga tinaganu haiba natro Maga tinaraga kyam kairage Kaibaduna ninge nama aina haribase Farsu fatrasu napabungse officer ne namaido ikaidro Mathong maram khangdaba machasiga nangyamna tinaningbra Taningdrema mivu adu hantana khaliba nakoktubu kari kokno Migi mi chapmanadra mibu adu hantana khangano Hai nama ingonda nangna poktak pigadaba natene Aise oja ne oja Oja kaina Oja waradi oja amana oibai licha chalo Imana oja wariva school dugi shatra natra Jacob se Noi school dugi parikhada Jacob atomna pass tawrida Ima kauraba Rosni du shauning bana machadu amuk fudaba horai Roger shu mamagi makhutu kanthoi Nang chawrena nama ingonda furagi haibra Fubana mana furaklaga Hai maufatabe kanam tinayadabe Naram chatunanine bubo hoi pupuina nakut chaviramjida Mashi Adu haraga Rosnina machabu furami Amadushu nupawi jarasu machindi kabuk pokpadawna sunglep leplamde Maufatabe nangbudi ima oirasu shungning nungshiyu yaroi Mapoktare tasu nangkumba ima oina fangdoksaru orphan macha oina lejarage hingchapi kochabe Roger mapidu taitok dana imungda changkhre Adushu magi kadagi subtra tawrei Tinani na thongnate ngaihak leraga bora chaba mu chatluni nawa lode Rosni shu sauning bana lore macha warakpa yadrabanina Jacob hoida lai Jacob di lakka shumangda sana lerambadu ubada hekta lawai lemfudagi laktharei Hai Jacob Madam Aina nang Roger ga pungano haiba natra Nang fate haiba natene Noi na magili chatu khangmanina hainadene Macha nushi khangdavida Moreda nupa amagi atombi oidena leiribani Napa fange nupiyuba yadabado Nayamba yaima fange Aigi icha nupagi manakta leishilaga nisha saba tambi leire Ichado nayambana manghalabane Nayamba ahan fange lalhoba yaukredana Keishu natabada Pulisna nayamba fangdrabanina nangonda hangba lakpada Mara lejedraba ichase chingnakinige Adugine aina punganu tinaganu haribase Sidaidi medambu fate hainuko Tanjaduda leikaigi presta leiba ahal aduna Jacob ki manakta lakpada Rosni na haribasingdu loina tarami Chawhalna Ibema Rosni Na chawarak pangamdraga kaigino angangsida tainari mayamse Angangsina noigi kai huralamage Chawhaldu leikaisida mayamna yamna vyavhar tawnaba ahalni Matam amagi leikai asigi club ki secretary shu oirambani
ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯖꯦꯀꯣꯕꯀꯤ ꯃꯤꯆꯪꯗ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯔꯣꯁꯅꯤꯗꯨ ꯈꯔ ꯏꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯝꯅꯕ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ꯫ ꯈꯨꯔꯥ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯆꯗꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯇꯣꯝꯕꯒ ꯇꯤꯟꯅꯔꯒ ꯀꯣꯏꯕ ꯂꯥꯡꯕ ꯆꯠꯄꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯍꯜꯁꯨ ꯂꯥꯜꯍꯧꯕ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕꯅꯤꯅ ꯄꯥꯈꯠꯆꯩ, ꯄꯨꯟꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯃꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕꯒꯨꯝ ꯂꯝꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯐꯠꯇꯦ, ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯐꯔꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯗꯤ ꯈꯟꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗ ꯉꯥꯡꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯅꯆꯥ ꯍꯥꯟꯅ ꯋꯥꯔꯛꯎ꯫ ꯍꯣ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯋꯥꯔꯛꯄꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯎꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯎꯍꯜꯗꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯈꯪꯉꯤ, ꯅꯆꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯐꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯖꯗꯨꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯦ? ꯃꯁꯤꯗꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯔꯕꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯊꯤꯡꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯞꯄꯨ ꯄꯨꯒꯅꯤ꯫ ꯊꯤꯡꯂꯨꯅꯨ, ꯇꯤꯟꯅꯖꯁꯅꯨ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯔꯣꯁꯅꯤꯗꯨ ꯆꯥꯎꯍꯜꯒꯤ ꯈꯔ ꯀꯔꯦꯝꯅꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯒ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯗꯨꯅ ꯐꯦꯠ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯔꯣꯁꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯆꯥꯎꯍꯜꯅ, ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯗ, ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯃꯧ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯃꯃꯥ ꯐꯠꯇꯕꯤꯅ ꯃꯆꯥꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯄꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯃꯔꯨꯞ ꯔꯣꯖꯔ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯁꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯅꯝꯗꯅ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯀꯀꯥꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯇꯝꯕꯩ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯀꯥꯁꯨ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯐꯪꯕꯩ ꯃꯤꯡ ꯆꯟꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ, ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯀꯩꯀꯥ ꯂꯩꯕꯗ ꯈꯔꯗ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯁꯦ 50,000ꯅꯤ꯫